Ya teh kan channel kan kreator kampungan atau motovlogger kampungan ya guys ya. Oke cuy, kali ini gue pengen pure sound nih, knalpot Drone Pelajar. Gue beli knalpot custom ya guys ya, belum di review. Gue pengen konten pure soundnya aja dulu. Gue tadi pengen review cuma ya nggak sempet, udah keburu gelap kan. Kita pure soundnya aja. Gue lagi di GLC ya guys ya. Nih kalian dengerin dulu idol dari knalpot custom ini. Kalau menurut gue lumayan bacot sih, ngebas bulat bacot gitu, ngebas bulat gacor ya guys ya. Nih suara idol lah, tuh kalian tuh dengerin dulu aja dah. Tuh idolnya kayak gini, kalau dia agak geber, nah gitu. Oke kita langsung jalan aja ya, karena nggak enak nih. Gue takut diusir sama patroli kan di sini. Gue di puri sebelahnya. Biasanya ada patroli kalau misal kita mangkal di sini. Kita langsung aja ke GLC ya, lewat flyovernya. Nah ini suara RPM rendah ya, tenaga bawah. Untuk soal tenaga sih ini ya ngisi sih, jadi gue sekalian review tenaga-tenaganya ya, dan sekalian pure sound. Kalau jalan pan gini gue review sedikit-sedikit lah ya, gue spill dikit-dikit. Untuk tenaga sih ngisi banget cuy. Ini soalnya juga gue beli bekas MX juga, owner sebelumnya nih pakai MX V1, cuma ini gua minusnya dia kalau di V2 apa ya, selaan kickstarternya mentok sama leherannya. Apa emang semua knalpot untuk V2 dia bakal mentok ya kalau disela? Kan kebanyakan orang pakai MX dia pakai underbone, ini gua pakai step standar ya guys ya, tapi mentok sih. Nah di sini gua review dikit-dikit ya. Untuk tenaga sih, tenaga dia ngisi banget cuy. Dan ini gue juga belum setting CO ya, cuma ya nggak masalah sih. Nah masalahnya kalau nggak setting CO ya pasti bakal betak-betak cuy, jadi seperti itu. Tapi nggak masalah sih. Untuk tenaga dia ngisi terus cuy, kagak ngepos. Suaranya bacot sih, sumpah bacot. Kalau menurut gue ya, nggak tahu ya, kalian suaranya kedengeran gak ya? Semoga kedengeran ya. Kalau menurut gue sih dia mirip-mirip suara 2 silinder cuy. Sumpah kalau menurut gue ya, mirip-mirip suara 2 silinder. Taruh cuy. Menurut gue sih suaranya mirip-mirip 2 silinder, dan ini gue bakal diem aja ya. Gue bakal pure sound sesungguhnya. Cuma nggak tahu sih ya, menurut gue sih emang suaranya mirip 2 silinder, cuma menurut kalian nilai aja sendiri. Gue langsung pure sound aja ya, gue lewat atas, gue nggak usah ngomong, langsung aja pure sound ya guys. Gue nggak berani sampai 100 kilo ya. Untuk tenaga sih dia masih ngisi, tenaga atas juga. Nanti kalau MX tuh, kalau menurut gua dan orang-orang juga ya, tenaga atasnya dia bodoh cuy. Cuma tenaga bawahnya dia ngisi, brutal tenaga bawahnya. Cuma gua untuk dari tenaga bawah tengah ke atas tuh ngisi terus makanya knalpot ini. Cuma gua anjing dingin banget. Gua selalu pakai oblongan dong sama celana panjang. Untuk tenaga bawah tengah dia tuh masih ngisi, cuma tengah ke OTW atas menurut gue masih ngisi, cuma gue nggak sampai top speed banget ya. 100 juga nggak berani gue, soalnya dingin banget cuy. Sumpah gue nggak berani top speed. Gue bakal pure sound lagi, gue muternya di ujung aja ya.
di sini bukan ya, bukan nih. Oke, jadi gue bakal muter balik dulu ya, dan gue lanjut version di muter baliknya dulu. Oke, gue jeda dulu aja sini, soalnya berisik, gue nggak berani version di sini cuy. Ntar kita lanjut di sana aja. Oke guys, kita lanjut lagi nih. Udah lumayan lah buat version di sini. Oke cuy, jadi mungkin kayak gitu aja Purson-nya ya guys ya. Karena gua udah mau udahan juga nih, kayak dingin banget cuk. Gua udah jadwal ngaji juga. Oke, nanti kita bakal closingan agak di depan aja ya guys ya. Ini lampu merah apa lampu hijau ya? Ini lampu hijau kan? Nggak tahu deh. Maaf ya kalau misalnya gua salah cuy. Soalnya gue jarang kesini, lampu merahnya udah mati tuh. Oke cuy, jadi gue bakal closingin aja. Di mana ya? Enak ya. Anjir dingin banget, dingin cuy. Oke cuy, jadi gue mungkin closingan aja sekarang ya. Ya mungkin jadi sekian dulu aja video vlog Purson pada video kali ini ya. Bagi kalian yang misalnya kurang bang, Pursonnya kurang, kalian komen aja. Dan next video ya paling yang nggak tahu ya, gue bakal bikin konten review knalpotnya juga, dan bakal gue yang upload duluan yang bakal konten review knalpotnya dulu sih, baru Purson menurut gue gitu. Oke, jadi mungkin sekian dulu aja video vlog kali ini. Jika kalian sudah subscribe channel ini, terima kasih, dan bagi kalian yang belum subscribe silahkan kalian subscribe, like, share, komen, dan klik tanda loncengnya supaya kalian tidak tertinggal video-video terbaru dari gue. Ya bro, gua AZT undur diri, see you next video and goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.